Nii, noormees Jaanus, kuidas siis läheb? Hästi läheb. Minu tänane tugiisik siis siin rullmassaaži seansil ja vist maailma kõige, või ütleme Eesti kõige stiilsemate riietega mees. No, ma ei tea, kas seda võtta niimoodi. Kui sa ütled niimoodi, ma ei tea. Paljud on niimoodi tänaval, kui ma ikka siia Eestisse tulin ja siis ikka paljud vaatavad, siis ise mõtled, ei tea. Minu jaoks on see tava, sest et kuidas ma elasin seal Prantsusmaal, et see teed nagu prantsuse stiil. Nagu seal inimesed kannavad on siukene stiil. Ja siis mina vaatasin, proovisin ka, algul tundus imelik, pärast vaatasin ooperis ilus. No seal suur riik ja siis seal ikka vaadatakse niimoodi, et oo, sellel mehel on siukest ilusad riided, oo, see on ilus, see on ilus. Ja niimoodi hakkasingi niimoodi, et meil tõstasin ühed riided ja kolmandat. Eks ma nüüd, muidugi tulin seal Prantsusmaal praegu ära, aga eks ma lähen reisiga sinna kunagi nüüd, kas suvel või ma ei oska seda öelda. Tahaks midagi osta. Et kui siis mul on ilused riided vaja või kuidas sa naise riietega lood on, mis stiili Prantsusmaa naised kannavad? No seal on ka, seal on kõik asjad, et ma ei oska nii kui naiste suhtest nii väga öelda, kaasa rääkida selles suhtest. Ma ei tea, mul seal naist ei olnud, et kellega käia või nagu riideid, ma ei tea. Aga kindlasti kui sa tuled minuga tahad tulla, siis lähme, vaatame, ma tean neid poode, ja on sul ka palju lihtsalt ja siis siin ise vaatad seal, mis sulle meeldib, et on pole lihtsam, muidu kui sina üksinda lähed, sa ei tea kuskilt otsida. No, täpselt. Ja see Pariis on ikkagi väga suur. Ja ongi, ma käisin lapse ja lapsesõbrannaga just Itaalias 9 päeva, ma rääksin sulle enne, et me just on mitte ühtegi riiet, sest me lihtsalt ei teadnud, kuhu minna ja no kuna meil oli kultuurireis, siis mitte shoppingu eesmärgiga ja ma ei, no midagi ei hakkanud silma, ei jäänud tee peale ja oligi nii, et Itaalia, mis on ju moe kurud nagu riik, et ma olin natukene üllatunud. Jah, mul nagu, see on ka peaks olema tehtud, tegelikult on vist see tehtud Itaalias, ta on toodud sinna No keera siis näitad, siis on sul näita veel taga ka kuskil midagi või? Ei olegi. Ei ole lihtsalt siin selja peal on näinud see kiri. Üleval pool on sul see kiri. Jah, seda ei näe. Seda ei näe praegu, jah. See kott jääb ette. Okei, aga siis selge, me laseme järgmised inimesed siia rullitama nüüd. Täna me väga. Kinni juba. Jah, aitäh teile. Aga te panete kinni. Väga mõnus oli, et siin on siis, ma teid peale ei jäta, ühesõnaga põhimõtteliselt tõmmati kardin eest ära ja oleks võimalik ka koos rullitamas käia, et siis lobiseda selline väga hubane ja ilus salong, kus oli kunagi baar olnud, Rocca T19. Mina arvan, et mina olen siin baaris korra käinud. Ja siin on siis pildid, kus on kõik näidatud, et mis järjekorras ja mida, kumb pool täpselt ja siin siis näitab telekas, nagu juba näitsime kõik ära ilusti, aga aitäh teile, kalli kalli lehva lehva.